Егер бізде арк косинус теріс мәнімен келсе, біз бұл жерде ол минустан құтылу үшін пидан азайтатын едік. Осы арк косинустың түбір асты 2 бөлінген 2-дегі қабылдайтын мәні ол бізде пи бөлінген 4 болады. Пидан азайтамыз пи бөлінген 4-ті. Осы жерден ортақ бөлім 4, мына жерге 4-тен барады. Сонда 4 пи азайтылған пи болады. Ол бізде 3 пи бөлінген 4. Сонда бұның мәні бізде 3 пи бөлінген 4.